Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Scary Teacher oynuyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümde bayağı bir yakalanmıştık. Hatta bölümün başlığından bile anlarsınız. İzleyenler bilir zaten, şu şezlong bölümünü bir türlü geçememiştik. Yani aslında geçmiştik de biz yakalamaktan artık gına gelmişti. Yani hem o sondaki düşüş zaten izleyenler bilir. Çok saçma bir şekilde düştüm sonda. Hiç laf fazla uzatmadan hemen gidiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca bakın her videoda diyorum, kaç videodur. Artık yorum yapın. Yorum yapın artık. Like atın ve yorum yapın bakın. Ben yorum yapmazsanız sizin oynamak istediğiniz oyunu nereden bileceğim ya? Yorum yapacaksınız. Tüslerle keserim seni. Bana bela çıkarttı önceki bölümde. Şunu hemen kesiyorum çocuk. Görmez mi görmez. Kes. Dur be form. Bir şey göstereyim. Dur biz görüyorum bak. Merhaba. Hayır sakın. Sakın bu sefer olmaz. Stay out of my house, you little brat. Git olmaz. Bakın gelsin bak ne yapacağım. Yakalayacak. Çıkamadım. Sakın yapma sakın. Dibime arkadaşlar, haritadan bakar mısınız? Hayır. Git otur şeyin sonuna, bir yere yapış bok çuvalı gibi. Yeter. I will punish you, you little... Ya ama nasıl görüyorsun? I will punish you, you little rascals. Çık yakalar, şimdi hiç uğraşamam. Ya kaçamadım, orada takıldı. I will make sure you're never bothered. Hay anasını satayım, çıkamıyorum. I will get you now, rat, and skin you alive. Allah'ım sen bana sabır ver. Başladık ya, yine başladık. Vallahi başladık ya. Çıkamadım, merdiven bozuldu ya. Üstüne gitmişim. Ne güzel kaçacaktım, kol döndüremedim ya. Mısır diye nefret ediyorum senden. Şu bölüme lanet olsun. Yani yapıyorum, kaçamıyorum ama. Bu sefer öbür taraftan kaçmaya deneyeceğim. Bu ne ya? Aynı yerden. Koş direkt, hiç uğraşamayacağım, yeter ya. Ya bu kaçıcı yakalaması. Bölümü geçemedim. Ayrıca arkadaşlar Scary Teacher Chapter 1'i bitiriyoruz. Yani ya bu bölüme de bir sonraki bölümde bitmiş olacak galiba. Öyle düşünüyorum, yakalanmadan gidersek, böyle devam edersek. Ama Scary Teacher Chapter bittikten sonra bir tane yeni bölüm çıktı. Happy Easter, yani Mutlu Paskalya Bayramı diye. Ya bak, çok gelirsin, yürü git. Konuşma yapıyorum. Scary Teacher Happy Easter diye bir tane şey çıktı. Paskalya, yani Paskalya Bayramı, Scary Teacher Paskalya Bayramı diye. Onu da oynayacağım ama onlar da bunun için. I will make sure you're never Ay, ilk defa böyle bir şey bothered, yaptım. Ne oldu, üzüldün mü? O bölümü tabii artı Scary Teacher'ın Chapter 8'e kadar giden şeyleri var. Chapter 2'sini şu an yani alamıyorum. Almaya denedim ama alamıyorum. Ben de şu andaki ilk çıkan bölümü oynayacağım. O da o şey işte. Paskalya Bayramı. Aldım gittim. Keserim ama. Böyle çıkacağım. Keser misin şunu? Keser misin? Tamam, buradan kaçacağım bu sefer. Oğlan hep yakalıyor ya. Evet arkadaşlar, mesela şimdi ben bu bölümde kaç bölüm kaldı ona bakmadım, bakarım şimdi. Bu bölümde eğer hiç yakalanmadan gidersek bence bütün bölümleri bitiririz. Chapter 1'deki. Chapter 1'de bayağı hızlı oynadık. Aha geldim. Çık. Oh canıma değsin. Sonunda şu bölümü geçtim ya, o kadar rahatladım ki. Sonunda hele şükür. Şu bölümü geçtim, o kadar rahatladım ki. Add some color to misty dark world by blowing and flap this and fetch a surfer. Çok bir şey anlamadım. Bayağı garip bir şeyler diyor.
Automatic blow up the flap lights with flap lights. Blow up. Ateşi harlamamız için bir şey lazım. Ateşi çakmakla, ateş varsa da ya çakmakla şeyle, çakmakla ya benzinle harlanır yani. Başka nasıl harlansın? Başka nasıl harlayalım? Şey yani. Bakayım iki yerde bir şey var mı? İki yerde kesin bir şey vardır. Bir şey göremiyorum çok tatlı. Bu olabilir mi aslında ya? Cık, bilmiyorum ki. Anlamadım çok ne olduğunu. Blow up. Aç kapıyı. Çıkıp. At şuraya. Ne yapacağım onu bilmiyorum. Baskımı sesli nerede? Nereye gidiyormuşum? Niye bir şey yok? Hayır! Hayır! I will make sure you'll never bother me again. Tamam. Bana ne lazım ya? Özür blow up. Su mu? Ateş mi söndüreceğim suyu? Deneyeyim. Evet. Aa evet. Şimdi ne yapacağım? Bana bir şey lazım. Benzin lazım. So cold today. Benzin lazım. Çabuk benzin. Benzin lazım bana. Hay anasını ya. Bana benzin lazım hemen. Koş çabuk sisli geliyor. Bana benzin lazım işte. Demiştim oyunun başında zaten ben. Koş benzine. Koş bak işte yazık yeni çıktım. Mısır sakın gitme oraya. Sakın anlıyor, şüpheleniyor. Mısır hayır. Mısır bir saniye. Buradayım. Mısır That's strange. Ben Why bunu did the nasıl bir fire saniye suddenly farkla stop kaçırırım? burning? İnanmıyorum ya. İnanmıyorum şu an. It's so cold today. Dedim ki koca ateşi harlamak için benzin mi alalım diye. Üf, neden almadım ki benzini ben? Aman. Bir saniye farkı kaçırdım ya. Al şu gazolini. Gazolini oraya dökeceğim tabii ateşi harlamak için. Başka ne yapılır? Önce sonra bu çünkü eğer bunu dökersem önce patlar orası. Böyle oluyor. Kırmızı anahtar vardı şurada. Al şunu. Şu an o kadar sinirliyim ki. Aç şu kapıyı zıpla. Pastayı alayım mı? Gerisi suratını atayım. Nerede ayrıca o? Nerede geliyor? Ah! Aşkım çok pardon. Tamam. Ay korktum lan. Buraya mutfağa girelim. Mutfağa gel çık. Kandırdım onu. Buradan fake yaptım bu anı. Şimdi bitti işi senin. Dök suyu. Benzini de dök. Tamam bunun befor şimdi oldum. Çünkü yani ateşi harlamak için ne yapılır? That's strange. Why did the fire suddenly stop burning? Oh. Hatırlarsanız önceki geçen bölümde şuraya çıkmıştık. Ne olmaz. Ay ya. Bom! Hayır, ateş. Dın. Çünkü yani ateşi yaktığı zaman ateş arttığı için direkt patladı orası. Yine mi banyoyla alakalı bir tane bölüm var? Önceki bölüme benzer bir şey mi yapacağız? Önceki bölüm değil mi lan bu? Önceki bölüm değil mi lan bu? Can't wait to be clean. Ay yok jel bu. Bu ona benzer yapacak jel. Jel mutfakta olur ne olacak başka? Değil mi ya? Jel mutfakta oluyor değil mi? Evet başka yerden ne arasın ki? Mutfak. Oradan çıksa. Buradan çıksa bile. Bu sıçtıyı sakın gelme. Şu kibir. Ya nerede?
işte. Tamam biliyorum ya. Jel nerede jel? Aa bu değil mi? Ya gözümün önündeymiş. Ben bunu sabun zannettim. Bunun banyosu şimdi şuradan bir de. Yine aynı banyo mu yoksa değişti mi? Burası mı? Aa bu ne? Bubble şu yap. Ne işe yarıyor ki bu? Köpük şey yeri. Bu banyo değil galiba. Öyle zannediyorum. Şu banyo mu yoksa yine? Her alt bu banyoda dönüyor ya. Evet bu banyo suyu açmış bak. Dök içine şunu. Cover ticari with somatic. Ne yapacağım? Jeli gizle. Onu mu? Aa köpük şey koydun mu? Su görüntüsü veriyor. Ben şunu bir koyayım da şimdi yanlış hatalı bir şey falan bir şey yaparız. Koydum mu? Yo, tamam kaçalım. Dur çıkardım sakın. Kızı yakada geldim sakın beni yakalayayım deme. Oy. Bölümler basitleşti gittikçe. Bölüm bitiyor şimdi arkadaşlar şey. Tamam çıkalım şöyle garanti olsun. Acaba doğru mu yaptım? Başka bir şey mi yapacaktım? Yeri gizlemek için tamam üstüne köpük şey döktüm. Anladım inşallah. Değil mi? Jel kayboldu mu yoksa? Ya kıyafetlerle banyoya mı girilir ya? No. What is this green stuff? Aha. Jello? Jello. I'm stuck. Help! Aha. Şöyle içine bastı yardım edin diyorum ben. Kimse yardım etmez. Next. Kaç bölüm kaldı ya? Bir bakacağım dur şu bölüm bitsin. Kaç bölüm kaldı? Bayağı bölüm yaptık. 3 bölüm yaptık. Bitmesi lazım şu an. Bu son bölüm olabilir. Spor yapıyor. Bu da spor yapıyor her zaman. Deminki bölüm vardı aşırı basit. Bir de bayağı sauna bayağı. Saunayı kokutmuyor. İleride bir şey var mıdır? Sauna nasıl ne kokutabilir saunayı? Osuruk mu kokutacak ya tövbe tövbe. Bunlar bir şeyler kokutulmaz. Neyle kokutayım? Kötü koku lazım diyor. Kötü kokularla çöplü olur. Çöpün içinde bir şey var mı? Yok. Aa. Kötü koku dediği ne ya? Kötü koku dediği ne? What are you doing in my house? Nasıl senin orada ne işin vardı? Dur bir home diyelim. Home diyelim. Bitecek zaten bölüm şimdi. Bir home diyelim. Şimdi bakın arkadaşlar şuradaki bölüm. Şu şey bölümü. Paskalya bölümü. Bakın tek şu bölüm açılmış. Chapter'da kaç bölümümüz kalmış? Ona bakalım hemen. Aa son bir bölümümüz kalmış. Şu sauna bölümü bir de ara bölümü. Ya ben bu sauna bölümünü nasıl yapacağım onu anlamadım. Bakın 3 bölüm oynamışız. Ben şunu bir kere daha deneyeyim. Ben bunu bir kere daha... Bu videoda ya belki bitirebiliriz de. Ama bilmiyorum hiç yakalanmamız lazım. Yakalanırsak video biter. Yakalanmamam lazım. Şşt. Siz spor yapıyor şu an. Siz şu an spor yapıyor. Kötü koku lazım diyor. İleride bir şey yoksa nerede olur kötü koku? Basement'ta var mıdır acaba? Yoktu. Basement'ta var mıdır acaba? Spor yapsın. Basement nerede? Ha basement. Depoda olur anca şeyler. Aa şu ne? Bu mu? Yes! Kötü koku çünkü nerede olur? Nerede olur? Kötü kokular. No throw it sauna.